Tout ça, bien sûr, je vous comprends. C'est très joli, c'est distingué, ça fait rare, ça fait raffiné de se chercher, de se trouver une race, de mettre en valeur sa lignée, l'esprit, les beautés de l'ethnie. Voilà qui nous sort du commun, qui vous parfume fort son dosier. Nous taquinons l'élevage de luxe, la haute sélection, le grand club. Où allons-nous? Ceci nous éloigne des misères. Que trouvez-vous en la française, en cette façon de si précieux à préserver? Le monde serait-il appauvri de quelques beautés essentielles si elles venaient à disparaître? Tout est belle et bien englouti sous les copulations d'Asiates, peut-être. Hélas, que j'ai honte d'avouer, que vois-je, que songe? Point de grand-chose à pavoiser, propice à bouillonner la foule, ce n'est rien, c'est même un ton, un petit sourire de gaieté, tintante à la source, toute furtive, espiègle aux mousses, filant au guet. Ô bonheur de qui l'admire, l'écoute et se tait, ne ternit la joie si fragile de se montrer riante à vous, fantastique et frêle comme l'enfance, éternelle, féerique au cœur. C'est la précieuse magie qui monte du sol et des choses, et des hommes qui sont nés de là. Venez-ci, venez là, écoutez-ci. Assommez croissante bêtise, mégère impostière furie, virago vinacière puante. Venez ici, entendez là, alouette filante aux cieux, gai, gai, plus haut, droite à l'azur, et preste et vive d'un fin trait, tout enchantante votre jour, libre vaillante, allègre fragile, emportée de joie, furtive aux étoiles, là-haut, blême au matin. Voici de gentilles gaietés, plus légères que toutes, mieux de chez nous, qu'à toutes je préfère, point crispée comme la Godon, éclatante comme l'italienne. Gaieté d'abord, gaieté, c'est tout. Je veux des chants et des danses. Je ne me soucie de raison. Qu'ai-je faire d'intelligence, de pertinence, de dessein? N'en est point, l'univers non plus. César, chagrin, ne me froisse parlant aux autres de nous. Ils promettent, ils rient, tout est dit, tant pis. Que me fout M. Ben Montaigne, prêcha, madré rapin? Il n'est point la joie que je cherche, fraîche, coquine, espiègle, émue. Combien à lui je préfère, Couperin du Coucou, Christine des Virelais, Gervaise des Branles, je voudrais mourir de rire, mais légèrement. Bellé m'est plus cher que Racine pour 2-3 vers. Je veux bien larmoyer un peu, mais en dansant. Je suis de la troupe volage. Les sanglots d'Iphigénie m'ennuient. Hermione est obscène et s'écoute, sombre histoire de cul. M. Montaigne n'est point lyrique et c'est un grand crime à mes yeux. Il fabrique ses sournois Talmuds, ses gros manuels du parfait juivre, à crognoter dans la tiédeur, dans la dégonflerie captieuse, à 100 000 bonnes raisons pour une... l'horreur. Le grand besoin d'être touché, tout divinement allégé, de soi perdu, gris et souci, emporté tout vif, à la ronde, sur les nuées qui passent volage. N'en parlons plus. Je n'ai point besoin de sermons, mais de délivrance légère, et tous ceux de mon sang de même. Point ne vaut vivre sans caprice, frivole et déraisonnant. Méchants qui nous tensent, danser nous voulons, nul de nous bien apte à raison, mais gentiment bien prompt à rire et danser de même, à musique de notre essor. L'enthousiasme tient à peu de choses, au jet d'une alouette au ciel, à la joie menue qu'elle éprouve, là-haut, tout là-haut pour nous. Gaieté vole, vive, apeurée, de lourdes hontes survenues, morfondues. Ah, remportez-nous ces torrents, ces avalanches de sagesse. Là, nous noyons des sous savoir. Tout cela nous gâche et nous tue. Que notre gaieté s'éteigne et les dieux mêmes seront contris. Là, les cieux seront l'or plus lourd. Nous voulons vivre sans connaître, nous voulons bien mourir de rire, le plus frivolement, si possible. Que nous hante encore le destin, âpre raison aigre marmonne.
Gaieté seulement nous sauvera, non point l'usine, ni plan de ceci, ni cela, ni grognonnage de balourd, ni stratagème de ruffians matinés, cuistres, rafistolage en béton, de tour Eiffel en fourniment, trust en concerne, grand calamité taylorique, délire pyramide, puant mastodonte à fatras, écrasant nos vies statistiques sous déluge fonte agglomérée, délectation paranoïne, mort à tous, four et cheminée. Soyons, fêtons notre musique nôtre, qui nous fera voguer joli par-dessus les horreurs du temps d'un bel effray et preste essor. À notre guise, notre caprice. Fifre, clarinette, grêle, tambour, embrassons-nous, à gros bedons, point de merci, à grimaces aigres, sacrifice, médecine de chien. Il faudra bien solder la danse. Me donne les musiciens de notre choix. Qui paiera? Les riches, bien sûr. Ils sont venus jusqu'à nous du fond des siècles, tout exprès pour nous régaler, nous égayer de leur largesse. En doutiez-vous? Je vois venir les jeunes redresseurs, comme ci, comme ça, bureaucrates, pleins de virulence et d'entre-gens, prêcheurs, pleins de bonne foi, de pétulance, qu'ils ont du travail plein la gueule et du flanc aussi. Le travail salut, le travail fétiche, travail panacée des tordus, le travail remède de la France, travail toutes les sauces, les masses au travail, bordel foutre, les pères au travail, Dieu au travail, l'Europe au travail, le bagne pour nous, les fils au travail, mes mères au boulot, faut que ça fume, la grande ivresse des emmerdeurs. L'intention est excellente, mais faut penser aux pas abstraits, à ceux qui vont trimer la chose, ceux qui sont pas dans les bureaux en train de se griser de statistiques, d'épures prometteuses, ceux qui vont les exécuter, les hauts projets miroboliques, qui vont se farcir les mornes tâches au fond des abîmes de charbon, qui vont s'ahuir à la mort autour des chignoles tréfileuses dans le bacchanal âcre des fabriques, toute la vie dans le relent d'huile chaude. C'est pas marrant le tangible. Pardon, faut réfléchir, faut se demander où ça nous mène. Si tout ça, c'est pas de l'imposture, une façon de se débarrasser. On dit que la machine rend méchant. Le contraire serait une rude surprise. C'est anti-humain au possible de foutre comme ça dans les rivets les générations montantes, les mitoyennes, les fléchissantes, dans les enfers de quincailles pendant des jours, des années, toute la vie, sans issue probable, sans musique. L'hôpital à la fin de vos jours. Qui va là-dedans pour son plaisir? Sûrement pas nos chers visionnaires, nos gentils ardents redresseurs, tout épargnés par leur culture, leur bel acquis, leur position. L'usine, c'est un mal comme les chiots. C'est pas plus beau, pas moins utile. C'est une triste nécessité de la condition matérielle. Entendu, ne chichitons pas, acceptons vaillamment l'usine, mais pour dire que c'est rigolo, que c'est des hautes heures qu'on y passe, que c'est le bonheur d'être ouvrier, alors pardon, l'abject abus, l'imposture, l'outrant culot, l'assassinat désinvolte. Ça vaut d'appeler les chiots un trône, c'est le même genre d'esprit, de l'abus sale. Bien sûr, on ne peut pas supprimer l'usine dès lors étant admise. Combien d'heures faut-il y passer dans votre baratin tourbillon pour que le boulot soit accompli? Toutes les goupilles dans leur trou, que vous emmerdiez plus personne, et que le tâcheron, pourtant, crève pas, que ça tourne pas à sa torture, au broie bonhomme, au vide moelle. Ah, c'est la question si ardue, toute délicate au possible, s'il m'est permis de risquer un mot d'expérience sur le tas. Et puis comme médecin, des années un peu partout sous les latitudes, il me semble à tout bien peser que 35 heures, c'est maximum par bonhomme et par semaine, au tarabustage des usines, sans tourner complètement bourrique.
Il n'y a pas que le vacarme des machines. Partout où sévit la contrainte, c'est du kiff au même. Entreprise, bureau, magasin, la jacasserie des clients. C'est aussi casse-crâne écœurant qu'une essoreuse broyeuse à benne. Partout où on obnubile l'homme pour en faire un aide matériel, un pompeur à bénéfice, tout de suite c'est l'enfer qui commence. 35 heures, c'est déjà joli. La preuve, c'est qu'on voit pas beaucoup des jeunes effrénés volontaires s'offrir à la conduite des tours, des fraiseuses racleuses chez Citron ou chez Robot Compagnie. Pas plus que de commis éperdus mourant d'adonner leur jeunesse à l'étalage de ces potins. Ça n'existe pas. L'instinct les détourne. Attention à forcer l'instinct. C'est ça qui nous rend impossibles. Malheureux induré canaille, qu'on sait plus par quel bout nous prendre, cul-de-jatte sur tabouret d'horreur, chevillé aux 100 000 chignols, tordu complotique à binocle, myope de régularité, monotone à dégueuler, taupe de jour. Il faudrait rapprendre à danser. La France est demeurée heureuse jusqu'au rigodon. On dansera jamais en usine. On chantera plus jamais non plus. Si on chante plus, on trépasse. On cesse de faire des enfants. On s'enferme au cinéma pour oublier qu'on existe. On se met en caveau d'illusions, tout noir, qui est déjà de la mort, avec des fantômes plein l'écran. On est déjà bien sage, crooné, ratatiné dans les fauteuils. On achète son petit permis avant de pénétrer, son permis de renoncer à tout, à la porte, décédé sournois, de s'avachir en fausse commune, capitonné, féerique, moite.